Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat ya Rabbal Alamin. Ketemu lagi ya. Di sini kami hadir akan membawa info ya atau obat alami untuk menyembuhkan batuk berak bagi anak-anak dan juga orang tua. Jadi buat teman-teman yang mengalami batuk sudah lama tidak sembuh-sembuh, juga sudah minum obat kimia juga belum sembuh, teman-teman gak ada salahnya menggunakan resep yang akan kami sampaikan ini. Untuk teman-teman supaya tidak gagal paham, teman-teman tonton terus videonya sampai akhir. Oke ya teman-teman? Oke. Teman-teman di sini hanya perlukan adalah satu bahan saja. Di sini teman-teman hanya membutuhkan bunga dari belimbing buluh. Jadi di sini saya sudah memegang ya daun bunga belimbing buluh. Teman-teman di sini saya hanya menggunakan 3 tangkai karena saya di sini hanya akan merebusnya menggunakan 2 gelas air dan tersisa menjadi 1 gelas saja. Jadi kalau teman-teman ingin meminumnya 2 kali 1 hari, teman-teman harus menyiapkan 1 genggam dari bunga belimbing buluh ini. Jadi teman-teman siapkan ya kira-kira 1 genggam, lalu teman-teman bisa merebusnya menggunakan 3 gelas air dan tersisa menjadi 2 gelas, teman-teman minum pagi dan malam hari. Oke teman-teman, pertama-tama teman-teman cari dulu ya belimbing buluh. Setelah udah ketemu, teman-teman bersihkan ya, cuci, lalu teman-teman bisa merebusnya. Oke ya, kita untuk langsung aja praktek ya. Yuk let's go, kita akan mengolahnya ke dapur. Oke, sekarang kita sudah merebusnya ya, kita akan menunggunya menjadi 1 gelas. Oke ya teman-teman, sekarang sudah masak ya yang kita rebus tadi. Sekarang kita akan menuangnya ke dalam gelas. Jadi airnya agak warna merah-merahan ya teman-teman ya. Ini dia. Oke. Teman-teman setelah ini bisa tambahkanlah madu ya supaya menambahkan rasa yang enak ya. Tambahkan madu 1 hingga 2 sendok. Teman-teman secara rutin minumnya, biasanya dalam waktu 3 hari batuk akan segera teratasi ya teman-teman ya. Teman-teman lakukan secara rutin, insya Allah batuk akan teratasi. Oke teman-teman ya, semoga bermanfaat. Teman-teman yang belum subscribe ya, jangan lupa subscribe, like and share video kami jika bermanfaat. Teman-teman terima kasih telah menonton video kami dari awal sampai akhir. Kami doakan teman-teman sehat selalu dan mudah rezekinya. Oke ya teman-teman, semua video herbal pada channel kami hanyalah berbentuk informasi serta tidak menggantikan pendapat ahli, dokter atau profesional. Jadi sebaiknya Anda tanyakan dulu kepada ahlinya sebelum Anda menggunakan resep herbal pada channel kami. Sampai jumpa lagi pada video kami yang selanjutnya. Sampai jumpa lagi. Dadah.